Hey yazi ngento ufuna uqwalaselwa guys. Yazimenqe zabantu manje zifika abazifundekela ngobubhanxa. Yo andimpiwanga lo ankile wenu. Yo yandidika lo bhuti. Yo ebengenayo enye content nalo ankile wenu. Yes menqendini first of all andiphisi mina. Ijani ayingomuntu kawonke kakade. Andikuthandi mina qala utho ngentsula enxaphileyo enemalithi esasikuta sikavelaphi. But ke ingxaki ezazimenqe azifuni nophoso. Zigcwele lapha ngozi yachwechwa zimane zikhomenta nje xa zi-offended. And futhi ninayo le mistake yocinga fama xa ni-offended ni right nina. Ye fondini isimenqe sisimenqe ijani said what he said. Uyazi kube seso simenqe si-offended ke qa because ijani ayijiki. But ke wethu guys usemhlabeni apha man yazi umuntu makabe lento afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe andiko perfect mina kule ndawo ngihleli kuyo qha nami ngihleli apha ndenza le ndiyenzayo ndihamba nabahambayo ofunayo ukhwela kule nqwelo uyakhwela ongafuniyo it's not a must akho nto special ngongathandi mina fondini right.